Aja khamataiya paobing. Kuki-Zo militant camp wui eina khutlai ngapaithuira. NSUI na political platform khamaninga kathāna kasemli matailāk kahai ot ngarutkhuida leida MPCC President K Meghachandra na hānghaira. Kala Nambul Kongrei sākhamathā campaign haophok haira. COVID-19 ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯄꯣꯟꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ To protect from COVID-19, wash your hands with soap frequently. Mask ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯎꯞꯄꯤꯌꯨ꯫ Whenever you go out of your house, wear mask properly. ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ feet 6 ꯂꯥꯞꯅ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ Always keep 6 feet distance from other people. Aja ngazin ISTV Tangkhul pao meisaina pāmidalei, nganāmilu. KIA outfit na da ningkhamonga khutlai kasinga mibingna SoO azingli khalei Horep Camp, Jongkhozou Henglep Subdivision, Churachandpur District li khalei Kuki militant bingwui eina aya ngazin pung 7:30 katā atamli khutlai ngapaithui haira. Otshot chili naomei kayākha ngapaithuihaokhala kaji ngaraksak kahai matheikhuiranga. Naomei ngapaithui kahaibing chili phākhui khavai mibingna panglāk eina phādalei. Kha arui rāshungdawui alungli tukhui kahai maleimana. Political platform semkakā kala khamalinga kathāna kasemli National Students Union of India na khamataiya ot ngarutkhuida leida MPCC President K Meghachandra na hānghaira. Tui hi NSUI wui 53 kakashunga Foundation Day, PD Road li khalei Congress Bhavan li khamayon atamli phongkashokna. Ngarān ngei chili MLA K Ranjit, MLA Th Lokeshwar, MLA O Suraj Kumar, ex MLA bing kala NSUI Manipur State wui kathānabingna rāzanga. MPCC President na NSUI wui philan khangkāmiya kala zimiksho khamayon chili rākazangabingna NSUI wui founder kala rida India wui Prime Minister sākasā Indira Gandhi wui amuli wonruila chikat ngarok haira. MPCC President K Meghachandra na phongshok lushita NSUI lingkāmi kahai china katamnaobingwui system li haklāk kahai khangachei khuirāmi haira da hānga. BJP shokana textbook wui eina Mughal wui thotchan khuishokmi kahai chi India wui unity and diversity li khangasung kathānana da hānga. Ngalei hi semkakāli katamnaobingna khamataiya role khuida lei kachi eina ngasoda katamnaobingwui alungli BJP na kathāna shokana pāng tharsanga kachiwui vang makhamayāla phongshok haira. Congress ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ NSUIꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯪꯁꯊꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯝꯕꯁꯤꯅ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯝꯄꯦꯛ, ꯑꯆꯧꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯇꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦ, 53ꯁꯨꯕ NSUIꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯟꯠ ꯑꯣꯏꯕ, ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯁꯇꯤꯁꯀꯤꯗꯃꯛ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ NSUIꯒꯤ ꯐꯥꯎꯟꯗꯦꯁꯟ ꯗꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ BJP wui 44 kakashunga Foundation Day khamayonli khangashik leilaga Social Justice Week khamayon akaya kasāda Nambul Kongrei sāmathāshok khavai campaign haophok haira. BJY Manipur Pradesh wui phungvubing, 10th eina 11th IRB wui trainee personnel bing kala Environment and Climate Change Department wui official bingna drive chili rāzanga. BJP Manipur Pradesh wui Vice President N Nimbus, General Secretary B Premananda Meitei, L Dipen kala khangatei party kathānabingla campaign chili rāzanga. BJP wui State Vice President N Nimbus na paomayabingli chitheimida Chief Minister wui ningkachāng kala State Party President wui supervision azingli Nambul Kong sāmathā khavai mati thangwui drive chi haophok haira da hānga. Pheikar chili yaruina katomi khavaila anang kaohaira. Ngasi Bharatiya Janata Partyna Manipurgi Chief Minister Shri Nongthombam Birengi ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤꯅꯤ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯝꯕꯨꯜ riverꯁꯦ, ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤ ꯅꯥꯟꯍꯟꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ, partyꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ, ꯂꯩꯉꯥꯛꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯟ, ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯇꯨꯔꯦꯟ, ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯍꯌꯣꯒ ꯄꯤꯅꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯁꯤ ꯊꯝ BJP Manipur Pradesh wui State Secretary L Dibenna la tangnaobingli Nambul kongli khamakhao mahorsang khavai kala kong chi tharda haikhavai la hānghaira. Environment and Climate Change Department wui Joint Director T Brajakumar nala phongshokta Nambul Rejuvenation and Conservation Project haophok kahai thili shimwui toilet eina kashok tara khamakhaobing chi treat sāhailaga lui khavāli shichin khavai khangarān sāhaira da hānga. Arui arui Nambul kongli hili tangnaobingna khamakhao horkasang china pollution shokngasakta lei da ana ngarumsangda hāngluiya. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ effort, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯁꯤ control ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯐꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ garden ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠꯇꯨ ꯀꯩꯁꯥꯝꯊꯣꯡꯗ ꯁꯦꯝꯕ garden ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥꯡꯁꯦ garden ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯍꯤ 20-30 ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ Laa kashong Nambul kong makhao ngasakta khalei chi kachiwui eina kharākhala kaji phākhuida permanent solution makhuirāranglakha eina tangda machine kahahak shichinlaga Nambul kong sāmathāshok lala kakhalat maleimara da expert bingna athumwui kaphaning phongshok ngarok haira. Kong chiwui ngalemli kapambingna khiwui vang eina kong chili khamakhao horsangda khaleikhala kaji eina ngasoda hi solve sākhavai apong kaphāna phāmira dala phongshok haira. Imphal West Commando na North AOC area li khalei shim bhara pamda khaleibing kala hotel bingli kapeovāda mi 85 shakali verify sāhaira kha tuknar kahai maleimana. Thangmeiband Sinam Leikaiwui Naharol Leishemba Club ngalemli April 6 thang kathi angun samkaphang chi claim masāakha dispose sāhaora da Imphal Police Station na chitheimida lei. Mipā chi Heinoupokwi eina kharā Ngangom Premchandra na da mi kaikhana hāngkahaina kha shimkhur mibingna angun chi marākhuithura da hānga. April 11wui alung hili angun chi marākhuiakha ain athishurda dispose sāhaora da chitheimida lei. Nambol BJP Mandal BJYM Nambol Mandal wui member bing kala Nambol wui tangnaobingna Union Minister of State phungkasā social work wui vang Padma Shri Award mikahaiya Thounaojam Chaoba li ngarok khuimi haira. Paomiyabingli Padma Shri Awardee Thounaojam Chaoba na chitheimida ana politics wui luiyamli chikatmi kahaiwui vang sāman khami chi khamina da hānga. Ana politics wui eina ngasāmhaida daikahai mirin chi katamnaobingwui vang chikatmilaga okthuira dala hānghaira. Mamal yamlaba ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯗꯃ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯪꯕꯁꯤ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯇꯝꯃꯛꯄꯗꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ social workꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ electoral politicsꯇꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ election ꯂꯦꯞꯆꯔꯔꯣꯏ, electoral politicsꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ Partyꯒꯤꯁꯨ president term ꯑꯅꯤꯔꯛ BJPꯒꯤ president ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯦ, MSCPꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯍꯤ 86 ꯁꯨꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯩ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯦ꯫ Thoubal Block Congress Committee na Jai Bharat Satyagraha campaign hi katomda maihon kazik sanglaga BJP li makhamayā slogan vaoda Thoubal Athokpamli khalei party office mangāli protest sāhaira. District President N Lukhoi, Secretary Y Pasan kala khangatei member bingla protest kasā chili rāzanga. Thoubal Block Congress Committee President Chukena Judge na phongshokta Centre kala State wui BJP sorkarna India wui democracy chonmakān haira da hānga. Sorkarna mibingwui khakshot namshimit mihaira kachi eina ngasoda Rahul Gandhi kala ngalei hiwui democracy kankhui khavai agitation kasā apong katongali Thoubal Block Congress Committee na katommira dala hānghaira. Lions Club of Imphal Valley, Lions Club International District 322D na Imphal Municipal Corporation wui sanitary worker bingwui vang diabetes detection kala health checkup camp rungmihaira. Camp chi World Health Day khamayonli khangashik leilaga One Multiple One Activity kachi tuikui azingli rungmikahaina. Camp chili Imphal Municipal Corporation wui Commissioner K Chandrakumar, Lions Club wui Regional Chairperson kathum, L Lokeshwar, Lions Club of Imphal Valley wui Lions bing rāzanga. Lion Doctor N Romi na chitheimida IMC wui sanitary worker bing phasā mathāda leingasak khavai camp chi rungmikahaina da hānga. IMC wui Commissioner K Chandrakumar nala phongshokta IMC wui ot kasānaobing arishangli kakazā mavāyang khararbing wui vang IMC na health camp marungmirarla khalei atamli Lions Club na chikathā camp rungmihaira da hānga. Kumbi Assembly Constituency wui Thangjing Ahallup, Kumbirel Hill eina Chairel Mangjing ngachaili khalei kaphungli aya makhangatun mibingna mei thotsangmihaira. Kaphung mei chuikashok eina chiwui ringanaili khalei mi kaikha yamhaira. Mei chi apam kateili machuivāngasak khavai ramnaobingna Lengangtabi VDF outpost wui personnel bing, police personnel bing kala fire service substation Moirang na mei chi sāshimitmihaira. Otshot chili authority concern na yangsangmi khavaila ramnaobingna ngakaohaira. Okathui apam huptali mayonkahai Jishu Khristawui ringkhalui zimiksho Easter Sunday Noney District lila mayonngarokhaira. Apam kaikhali ngathorwui eina haophoklaga Easter sunrise service la kaphungla chikhurli singkhangarokhaira. Zimiksho khamayon chiwui akaya kasāda phazatla khangarokhaira. Laa kasā mi ngasāka chiakha akhon semkhuida malangso phalungmara da ISTV News li khararchan kasā atamli The Secret Revealers kaho Western Music Band wui member akhana hānghaira. Band chi 1974 kumli kasemna kala Manipur li semkhare Western Music Band na da hānga. Kachunglong C Center, Tamenglong, Ward number 7, Tamenglong District wui eina kharā KC Kiubang Gabriel 76 hi akhamang kaji okthuida khalei band chiwui member na, khangatei member bing chi mawon sādui kahaiya lead guitarist Achengbao, mawon sādui kahaiya drummer Sumorjit kala thuikahai zingkum khani kathum thangwui mangāli mawon sādui kahaiya bass guitarist TP Madan na, KC Kiubang Gabriel na vocalist kala laa khalenga mina. Ana khanuithotbingli music li ningsangabingli instrument maningakha chord kathā tamkhui khavaila hānghaira. Ana Catholic Action Society Tamenglong eina Catholic Youth Organization li choir wui laa tamchitheiya kachi eina ngasoda mi tarākhana awui eina tamkhui khavai rāya da hānga. Kangpokpi District lila Easter Sunday mayonda khokharum kala seihā kasāmang maningla Easter egg la yaomihaira. KBC Center Church Kangpokpi li Pastor Reverend Chamkhohao Haokip na thānda zimiksho chi mayon kahaina. Chili langmeida Kangpokpi Christian Church, Kangpokpi Independent Baptist Church kala khangatei church binglila zimiksho chi mayonhaira. Aja khamataiya paobing pāmluishitdalei. Kuki SU militant camp wui eina khutlai ngapaithuihaira. NSUI na political platform khamalinga kathāna kasemli matailāk kahai ot ngarutkhuidalei da MPCC President K Meghachandra na hānghaira. Kala Nambul Kongrei sākhamathā campaign haophokhaira. Aja pao hi lingchang haira, nganāmida khalei nathum saikorali ningshilāk haira, mangpāmiseranu.